Isaiah chapter 4. Intun dumteng dayta a tiyempo. Pitunto a babae ti manggammat iti maysa a lalaki ket kunada. Mataraunan ken makawesan mi ti bagimi. Ngem pangaasim ti ibagam asika ti asawa mi tapno di kam maibabain gapo iti kaawan asawa mi. Maipasdek manen ti Jerusalem. Dumtengen ti tiyempo apadakkelen ken pasantaken ni Yahweh ti amin amula ken kayo iti daga. Pagtangsit ken pagragsakan to dagiti natda nga Israelita dagiti maapit iti daga. Maawagan to iti nasantuan dagiti amin anabati ijay Jerusalem. Dagiti pinili ti Diyos a makalasat. Usaren to ni Yahweh ti panakabalin na a mangukom ken mangdalos iti nasyon ket mapakawan ti basol ti Jerusalem ken maikat ti dara a naibuyat sadyay. Kalpasan na mangyegto ni Yahweh iti ulep ken asok ken naranyag nga apoy iti ngatwen ti bantay Sion ken dagiti amin a naurnong sadyay. Agparang to ti ulep iti aldaw ket ti asok ken apoy iti rabii. Kumutan ken salakniban to ti dayag ti Diyos ti entero a syudad. Agserbinto ti dayag na alinong ti syudad iti pudot ti aldaw ket pagbalinan nanto a natalged a disso maysa a pagkamangan no agtudo ken agbagyo.